Good morning darangnan. Dakeming da·o anga iako skiatna am·enga. Agreement of the verb with each subject-ko ne. Agreement of the verb with each subject. Subject-ni krisa verb-de agree ka·paana. Agree inode ku·rachaka, ku·chaka dakna agree ka·ako miksonga ne. Subject-ni krisa pangnan verb-kode jakkala. An·ching ia subject ba mo, iarangde, an·chingde predicate ine agana iarangde. Iarangde, indiba ia verb-ni joto ino verb donggenchim uni ja·mano joto iachi donggipako an·chingde predicate ine agana. Subject and predicate ine agana mo. Iarangko anga example-ko on·soenga. Iarangko on·soenga aro ian bang·bata an·chingni student-rangna aro bang·batan chonchongipa bi·sarangna ong·batenga. Indiba anga an·tangba skango ia agreement of the verb with each subject-rangko skimitingo interest dongbreja, indiba chingni madam jean siahachim namprete skiangachim dimangba gisik nangbreja. Ua apsanon haita da·o anggitan gipinangba ong·paengen, uni gimin jerangan ma·sigimin uarangnade ong·jaenga. Indiba jerangan ma·sibrekujachim uarangde man·a dipete nirikpabo. Ne? Da·ode an·ching ia present tense aro past tense-ko ino jakkalani gimin an·ching skiangna mo. Is aro am aro are iarangde present tense, ia was aro were iarangde an·ching past tense ne. Gisik rakbo ne. Da·ode an·ching ia present-ko jakkala ong·ode I-nade an·ching maiko jakkala? Ia present tense-o is-koma, am-koma, are-ko an·ching jakkala. I-nade an·ching pangnan am-ko jakkala mo. Maidake agana, I am. I am. Pangnan iani object-ni verb ong·ja ne, gisik rakbo ne, ia subject-ni verb-sa. Pangnan ia verb-rangde ia subject-nasa agree ka·a ne, object-na ong·ja. Object-de automatic an·chingde present past ong·angaia, ia chiko isape siaia. Inon anga inode, ia chira maidake anga mangmangkora rang ine agangen. Anga skul bi·sarang inede aganjawa mo. Uni gimin, je ong·oba an·ching iade subject-ni krisa ia verb-de agree ka·a ne, gisik rakbo ne iade. Indiba ino an·ching iano maiko past tense-ko jakkalode is aro am-ni past tense-de was-kona. Inode an·ching was ong·angaigen past tense-ko jakkalode. Mo. Da·ode ia am-de an·chingde maine aganachim present tense iakai mo. Indiba was-de past tense. I was a school student ong·ode angara school student ong·achim ine agangen mo. Angara nang·ni student-an chimba inerang agangen mo. Ma·singaba mo. Aro jensalo an·ching ia subject we-ko jakkalgen. We-nade an·chingde present tense-ode maiko jakkala, mai ong·gen, are-ko an·ching jakkala ne. Indiba an·ching past tense-ko jakkalode were ong·gen, ko na·song ma·siaibo mo. Ian dake ne, indiba iani gimin ong·ja ne, iani subject-sa, gisik rakbo ne. Da·o an·ching ia he. He-nade maiko jakkalgen an·ching he am ba he are inede jakkaljaba mo. An·chingara he baksade is, she baksaba is. Ia he ingiparangde an·chingde bimangba change ong·a. Katana kata God, Isol. Unode God is inesa ne. Jesus is, Jesus was dakesa mo. Iade an·chingde mande ingipani je singular-ba ong·jamena mo. Katana kata ino an·ching, iano Isolko an·ching donatgenchimode God mo, ia dake God baksa ino is-ko on·gen. Indiba ia chide ong·jawaha da·ning God-ko on·atode ong·ade. God is a cricket player ong·ode iade ong·jawaha ne. Indiba example-nasa on·atenga iano mo. Ino haita ino Sachin mo. Ino Sachin. Ia Sachin Tendulkar is a cricket player. Ia Sachin-de third person singular number ne. Ma·siaba mo, Sachin ong·ode ude third person singular number ong·ani gimin is-ko jakkalgen. Ini past tense-ko jakkala ong·ode mai ong·gen? Was ong·aigen. Mo, he was a cricket player. Sachin Sachin Tendulkar, ua saksa sa·anba mo, sakgni sakgittam dongjaba. Sachin Tendulkar was a cricket player, ine mo. Da·ode an·chingde iako jakkalskana you. You ingiparangde you ong·aia ne? You de you ong·aia indiba ia he, she, it aro they. Iarangde on·titi bimang change ong·a. They ong·ode an·ching mande bang·arangko, maiba bang·arangko miksonga. Indiba iade mandeko, singular-ko, singular noun-ko miksonga mo. Hai, ia you. Jensalo you-ko na·a jakkalgen, you baksade maiko jakkalgen, an·chingde are-ko jakkala ne. Iakai you. Ino an·ching plural-ko, maibako, an·ching past tense-ko jakkalode mai ong·gen? Mo, past tense-ko jakkalode mai ong·gen? Were dake, ne? You were a big cheat. Na·ara mo saksa dal·gipa cheat, cha·bokgipa, mo, tol·gipa, uandakgipa, mo. Namen manderang phone-rang ka·e disturb ka·bia, ka·ade, indiba hai. Ian dake jakkala ne, iarangko ka·sine nibo ne. Ka·sine niosa man·gen, ta·rake niachide man·jawa mo. Iarangko anga gimitroroatna, na·songba example-rangko nirikrorobo. Ne? Ka·sine nirorobo, anga example-rangko on·roroatna. Mo. Hai, da·ode jensalo an·ching ian dakgipa mo. Ia either baksa mo. Ia or inggipako jakkalgen, baskode neither mo. Ia baksade pangnan ia nor inggipa re·ronga ne. Iarangko an·ching jakkalgen. Either baksa or, neither baksa nor ingipako an·ching jakkalgen. Ne? Iarangko an·ching jakkalgenchim ong·ode ia either or-ni meaning de, mo, ino sakgni mande donga. Ino maiba bostu table-o dongachim mo ino. Da·ode ia sakgni ia table-o bostu mingsa donggipa gimaha. Ia nokgipade ia chakol sakgnini chanchibo, ia chakol sakgnini chanchibo. Ia nokgipade katana kata ia gimani gimin sing·enga. Na·a ong·jode na·a. Ne, na·a ong·jode na·a. Ia tangkakode ra·chongmota inggipa rake. Sakgnioni saksade inggipa miksongani ne. Either or inggipade sakgnioni saksade ong·chongmota inggipa mo. Indiba ia neither nor inggipade ia sakgnioni ia saksamangba iako ra·ja, indiba ia tangkara balwanasa balprongachim ine chanchibo. Indake ong·genchim ong·ode ia na·simang sakgnioni saksaba ong·ja, tangka gimamangba anga ja·mano nikpila aia, angare indinsa potaia daning, na·song sakgnioni saksamangba ong·ja inggipa gita dake. Ne, jensalo an·ching ia sentence-ko, sentence-ni subject-ko an·ching either or ba neither nor ingipachi a·bachenga, unode pangnan gisik rakbo second-gipa noun ba pronoun-ni verb-ko jakkala. Ne, gisik rakbo ne? Gisik rakbo. Hai an·ching example-ko on·atna mo. An·ching example-ko on·atna mo. Either you or I. Example-na ne? Either you or I ine agangenchim ong·ode, na·a ong·jode anga. Unode an·chingde indake ia either aro or-chi an·ching sentence-ko a·bachenggenchim ong·ode, iani verb-ko jakkala. Ne? Gisik rakbo. You-niko ong·ja aro ia plural-ko jakkaljoa. Ge·gni ong·jokde. You baksa I jikona ge·gni ong·aha, angade indake are-ko jakkalatagenok ine na·song chanchinaba donga. Indiba gisik rakbo iakosa ne, iakosa example-na anga present-o seatenga mo. Either you or I am to blame. Nike. Ma·siakonba mo, iakosa jakkalbo. Ba an·ching example-na mo, example-na on·ataina ikon, ne. Ka·sine skiaina dong, either I or iachi you-ko an·ching jakkalskaenga mo. Ia sentence-ko an·ching a·bachengengaha, unode ia second-gipa pronoun, iade first pronoun, ia second pronoun, iako jakkala ne, are to blame dake. Ma·siaba mo? Ma ma·siangjaenga. Aro apsan daken an·ching ia neither ingipakoba an·ching aganataina mo. Ia mingsako mo, anga mingsako skiatkuna mo. Ino iako an·ching tariengani chanchibo. Neither he nor I ine ong·tengani chanchibo. Unode ia neither aro ia nor-chi an·ching sentence-ko a·bachengoba iani verb-kosa an·ching jakkalgen ne, gisik rakbo ne, mai dakesa, am dakesa ne, to blame dake. Ma·sigenma, ma·sijawa? Mo, indakesa an·ching jakkalgen ne, gisik rakbo ne, iarangko pangnan gisik rakbo, ia plural ong·ani gimin ino are-rangko jakkalatpanabe, ia present tense-o skienga ne, aro hai nitaibo mo, indiba basakoba mo, basakoba an·ching mo, ia with-rangchi mo, along with-rangchi aro ia not-rangchi aro no less than dakgiparangchi an·ching jakkalskagen ine chanchibo. Mo, ian dakgiparangchi, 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 dakgiparangchi jakkalskagen ine chanchibo. Unode pangnan gisik rakbo first-gipa subject-ni verb-ko jakkala. Ne, example-rang on·atna mo. Sita along with ineba sena man·aigen ba with ineming mo. Iakai with her friends ine chanchibo. Sita uni ripengrang baksa ide bang·aha. Bang·ade. Indiba gisik rakbo ia with ingipako basakoba along with ingipako basakoba not basakoba no less than ingipako jakkalode iani verb-ko jakkala ne gisik rakbo. Ma·siakonba mo? Is kattana katta ichi in mo, is in iachi jekoba seatbo, angade skatangsa seataha mo. In the park, example-na mo. Ia park-ko roengana. Sita with her friends is in the park. Park ong·ode an·chingde nanga nangja roram biap uko an·chingde agana mo. Ma·siengaba mo. Iako name nibo ne. For example, I mo, not you ine aganaha mo. Ia not ingipako an·ching jakkalengaha unoba ia. Inode an·ching on·ataibo example-na am to Indake ne, uni gimin pangnan gisik rakbo ian dake jakkala ne, ian dakgiparangko jakkala ong·ode, ia subject, ia first-gipa subject ine agana mo, iakai subject, iaban subject-an ong·aia, iaban mo, iaban pronoun, iaba pronoun, first-gipa pronoun ne, first-gipa subject ine agan man·enga, first-gipa pronoun, first-gipa pronoun, ia second pronoun ga·aka mo, ba noun ga·aka mo, ia basakobade noun ga·aken, ba basakobade pronoun ga·aken, first-gipa noun ba pronoun mo, first-gipa noun ba pronoun-ni verb-ko jakkalbo, jensalo with, along with, not ba no less than inggiparangko jakkala ong·ode mo. Aro ja·mano anga bang·e watatgen, ka·sine ka·sine watataigen, haida sal 10-rang nangnaba donga ia agreement of the verb with its subject-ko skina ne. De, mitela.